Azul. Bɣiɣ kan ad wen-id-nefk ttṣawṛa akkenni n tegnatin anda yettwablisi Gaya Merbaḥ, aɛessas n les bois n la JSK. Donc, mbeɛd l'action akkenni, justement, une balle arrêtée. Umbeɛd, sin ɣer-s, yeḍra-d wayen d-yeḍran gar yiwen umenṭag n l'US Biskra akked Gaya Merbaḥ. Malheureusement, yefka-yas tiyita qessiḥen. D ayen i t-yeǧǧan dinna yeɣli i lqaɛa. Umbeɛd uzzlen-d akk tiḥdutin fell-as, u teḥbes temlilit, teḥbes di dqiqa tis 32. Netta, bien sûr, wwin-t, évacuent-t ɣer asbiṭar. Donc, s-id-ifka Rebbi ḥellu s lɛejlan. Donc, voilà, malheureusement, nesla-yas i Ben Chixa, yiwet la vidéo, yenna-yas nekkini madabiya ma ad yili un match amical, ilaq ad yili amical, mačči dɣa am lgirra, kul yiwen ad yebɣu ad yerbeḥ par tous les moyens, alors que c'est un match amical qui ne vaut pas la peine ad yeqwu zzdiḥ fell-as. Malheureusement, ata d acu i s-yeḍran i Gaya Merbaḥ. C'est le premier joueur, donc gardien, i d-wwin, wwin-t-id bac ad yuqem, i d-recruter tarbaɛt n la JSK, bien sûr. Voilà, d acu ara d-nini, dagi tteswira-yakini ur d-tban ara mliḥ. Ur d-tban ara mliḥ. Surfut-aɣ. Voilà. Ad d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan i Gaya Merbaḥ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.